Mba'éichapa peime? Ame'ẽ grásia Ñandejárape pórke opermiti jey ñande ñakomparti hag̃ua ko ko'ág̃a la Palabra de Dios. Jaleéta la Biblia, jahekáta San Juan capítulo 9, versículo 1 aleéta. Al pasar Jesús vio a un hombre ciego de nacimiento y le preguntaron sus discípulos diciendo, Rabí, ¿quién pecó, este o sus padres para que haya nacido ciego? Respondió Jesús, no es que pecó este ni sus padres, sino para que la obra de Dios se manifiesten en él. Me es necesario hacer las obras del que me envió entre tanto que el día dura y la noche viene, cuando nadie puede trabajar. Entre tanto que estoy en el mundo, luz soy del mundo. Hasta el versículo 5, alee. Realmente la Biblia pe la iñimportantevéa, mba'e la iñimportantevéa la Ñandejára oheja ko ñande, mba'éichapa ñande jarresivíarã la salvación del pecado. Oĩna San Marcos capítulo 2-pe, una, un día cuatro amigos ogueraha la iñamígo peteĩ paralítico-pe la Ñandejára rendápe, porque ha'ekuéra oreko la fe que og̃uahẽrõ la Jesucristo rendápe, ojeresolvéta la idificultad, ojeresolvéta la iproblema. Entonces ã cuatro amigo oñakarama la iñamígo paralíticore ha ogueraha hikuái la Capernaúmpe, upépe ndaje Jesucristo opredika hína peteĩ koty ryepýpe, peteĩ koty ryepýpe, ha entonces heta la gente oñerreuni ohendu hag̃ua la palabra. Entonces ha'ekuéra oho, og̃uahẽ ha ndaikatúi oike hikuái la Jesucristo rendápe. Mba'ére ha'ekuéra ndaikatúi oike la Jesucristo rendápe? Porque hetaiterei la gente ha nome'ẽi chupe la oportunidad la oike hag̃ua. Upémo ha'ekuéra como que ha'ekuéra sí o sí, ha'ekuéra oreko la fe que Jesucristo ndi ojotopa ha oñesolucionáta la problema kóa ko ñande amígogui. Entonces mba'e ojapo hikuái? Oho ojupi hikuái la techo ári ha odestecha la techo ajeno ha upérupi omboguejy la icamilla la Jesucristo renondépe la pe paralítico. Jesucristo opredika hína opara la ipredikasión ha he'i la Biblia, Al ver Jesús la fe de ellos, dijo al paralítico, Hijo, he'i, tus pecados te son perdonados, he'i chupe. Entonces ñande ñapensa porãmírõ, kóa ko persona, che ndaikuaái la icorazonkuéra, pero no, che g̃uarã oho ha'e porque hetáma ombosufri chupe la iparálisis, pe mba'asy orekóva ha'e. Ha entonces chupe g̃uarã mba'e la problema la osolucionasea hína primeramente, la primeramente ha'e osolucionase la iproblema de parálisis. Pero Jesucristo mba'e he'i chupe? A ti te digo, tus pecados te son perdonados, he'i. Ñandejárape g̃uarã mba'e la iñimportantevéva, primero antes de que la enfermedad, antes de que oñesoluciona la ñane problema económico, de enfermedad o problema matrimonial o ejapo la ejapóva, antes de que upéva oñesoluciona, según la vista de Dios, la iñimportantevéva ñasoluciona la problema del pecado. Porque upéi ou todos los males. Nde por más que resolucionase la ne problema económico, de enfermedad o problema matrimonial, o taha'e la ha'éva problema, neresolucionáirõ la problema del pecado, ne korasõpe nde epytáirõ libre del pecado, ndovalemo'ãi nde mba'evete. Upéva la Ñandejára ñanembo'eséva, upéva San Marcos capítulo 2-pe oexplica ñande. Mba'e lo primero Jesucristo he'i va'ekue pe paralíticope? Nde'íri chupe, Oñesanáma ko la ne enfermedad, sino tus pecados te son perdonados, he'i chupe. Entonces, no solamente péva pe paralíticope he'ise Ñandejára upéva. Ñandéve ahí la misma cosa. Mba'e lo primero la ñande jarresolve antes que todas las cosas, jarresolve el problema del pecado. Mba'éicha upéva jaresolve? Upearã Ñandejára ou orresolve hag̃ua. Mba'ére ha'e orresolve'arã? Pórke ñande ndaikatumo'ãi jajapo mba'eve la japyta hag̃ua libre del pecado. Alguna persona oreko opensa he'i, No, jajerurénte arã perdón ha ñañearrepenti ha upe ñañeha'ã ani ñakometeve la pecado ha upéicha jajelibráta la ñande pecado. Ha upéva pe pensamiento oreko rupi oñeha'ã hína opytávo libre la ipecado. Upévare oho la iglésiape, oajuna, oofrenda, ojesakrifika, heta mba'e ojapo péro al final siémpre ha'e oreko jey la pekádo. Mba'ére ndaikatúi ojelivra pórke ñandéve g̃uarã imposívlema. Ha oĩ ótra persónape katu noimportái, aunke ha'e oreko la pekádo, péro ha'e nointeresái chupe. Mba'ére? Porque ha'e ndocreéi que un día omanove og̃uahẽtaha hína la día del juicio ha la con pecado omanórõ, la upéva ndoresolvéirõ, ivaíta hendie hína porque moõ ohóta fuego eterno del infierno. Entonces, muchas personas osolucionase la iproblema del pecado, pero oĩ equivocado la manera. Upéva la Biblia rupive ñande jaikuaa mba'éicha che ikatu arresolve la problema del pecado. Upéva la ñande ñañeimporta, upéva la ñande jaheka la pe resuelto, jajeresolve'arã upéva pe manera. Entonces, mba'éicha ikatu jaresolve el problema del pecado? Primeramente, ñande jaikuaa mante'arã mba'érepa la ñande pecador. La Biblia-pe oexplica ñande que ñande jaheredáma la ñande la pecado la ñande túa ypykue Adán-gui. O sea que jajapo'ỹre mba'eve ñande pecador, ñanacéma con pecado. La ñane naturaleza pecaminosa-ma. Mba'e he'ise upéva? Pe mbarakaja la inaturaleza mbarakaja, ha'e ndaikatúi ojapo la jagua ojapóva. Ñande ai desde nacimiento-ma pecador, ha entonces mba'e la osẽta ñandehegui? Pecado osẽta ñandehegui. Por más que ñande ndajaipotái, por más que ñande ñañeha'ã, por más que ñande jajapo heta mba'e la japyta hag̃ua libre del pecado, entonces mba'eve ñande ndaikatúi jajapo la japyta hag̃ua libre del pecado. Upévare Jesucristo oñembou ko yvy ape ári. Ñandejára, o sea la Padre Dios, ombou la ita'ýra Jesucristo-pe orresolve hag̃ua upéva pe problema del pecado. Por qué? Ñande ndaikatúi jajapo mba'eve. Ikatúta avei ñande jarresolve la problema de nuestro pecado, upéicha natekotevẽi Jesucristo ou. Pero como ñande ndaikatumo'ãi, entonces mba'e la ojapóva hína? Upéva causa Jesucristo ou ikatu hag̃uáicha ñande japyta libre del pecado. Ha'e la omba'apova'erã, ndaha'éi ñande la ñamba'apova'erã, porque ñande ndaikatúi. Pero Satanás heta persónape ombotavy. Ndéko la reñeha'ãrã eresolve hag̃ua la problema del pecado. Nde esfuerzo, ndéngo ekumplí'arã la mandamiento, nde ejesacrifika'arã, nde eñesũ'arã, nde erora'arã, nde ejapo'arã heta mba'e obra de caridad, upéicha hína repagáta la nde pecado. Mba'ére umíva persona péicha oiko? Porque ndoikuaái la Biblia mba'épa he'i. Entonces la Biblia-pe oĩ escrito, aleéta peẽme Romanos capítulo 6 versículo 23, mba'e he'i? Porque la paga del pecado es la muerte, he'i. Mba'éicha ikatu ñande japaga la ñande pecado? Con la muerte. Mba'e muértere oñe'ẽ hína upéva? La muerte he'ise eñemombo la ifiérnope ha upéicha repaga la nde pecado. Entonces che aipota pepensami chendie, ikatúpa péicha japaga la ñande pecado? Toda la eternidad jaha la infierno-pe. Entonces ko ndaha'éi jey pago sino condenación entonces. Entonces, la única opción ñandéve g̃uarã la ikatu hag̃uáicha ñande japyta libre la ñande pecado-gui, ojepagámante ha ndaipóri otra manera. Ani peẽ pepensa la pejerure hague la perdón o la peñearrepenti haguére upéicha ojepaga la ñande pecado. Upéicha ndaha'éi, la Biblia nunca nde'íri upéicha. Upéva máva la ombo'e hína upéicha umi ndoikuaáiva la Biblia. Porque la Biblia-pe he'i ñande, porque la paga del pecado es la muerte he'i. Entonces, de parte de ñande, ndaikatúi mba'evete jajapo japaga hag̃ua la ñande pecado. Por más que ñañeha'ã, por más que jajapo heta esfuerzo y sacrificio, ñande jamás ñande ikatu japyta libre del pecado. Ha upéva ñande ñañeme'ẽ hag̃ua en cuenta, Ñandejára ombou ñande la ley, los diez mandamientos. Peẽ peikuaa ma'erãpa ou la los diez mandamientos? Ñande ñaporandu la héntepe ha mba'éicha he'i, La léingo ou ñande ñakumpli hag̃ua, pórke Ñandejára he'i la israelítape, Ekumplipaitéke la che mandamiénto. Algúno katu oikuaa la Biblia he'ise Deuteronomio capítulo 27 oĩ escrito, Guardaréis todos mis mandamientos para que Dios le bendiga, ou hag̃ua pende ári la bendición. Péro ha'ekuéra ndoleéi pe Deuteronomio capítulo 28 osẽ, la nde ndeguardáirõ peteĩ jepe, la peteĩ mandamiento oúta nde ári toda la maldición. Ha la peẽ pelee capítulo 28 de Deuteronomio hetave la maldición que la bendición. Peteĩ nañakumplí haguére. Entonces Ñandejára he'i ñande pekumpli. Eikuaa ma'erãpa Ñandejára he'i ñande pekumpli? a través que ñande ñakumplise la léi ikatu hag̃uáicha ñande ñañeme'ẽkuaa ke ndaikatuiha. A través de la léi, mba'e ha'e la ohechakaséva ñande ke ñande lleno de pecado ha según la léi ndaikatumo'ãi jajesalva. Upéva moõi escrito, Romanos capítulo 3 pe aleéta peẽme, he'i, Pero sabemos todo lo que la ley dice, lo dice a los que están bajo la ley, he'i, para que toda boca se cierre y todo el mundo quede bajo el juicio de Dios. Ñandejára he'i, Sabemos que todo lo que la ley dice, Mávape he'i la ley? A los que están bajo la ley. Mba'e he'ise los que están bajo la ley? Pe okumpliséa la ley, upéva oĩ la bajo la ley. Che akumplise la ley, upéva oĩ bajo la ley. Pero nde'i para que se cumpla, sino para que toda boca se cierre y todo el mundo quede bajo el juicio de Dios, he'i. Para que toda boca ñande juru omboty hag̃ua. Upearã Ñandejára ombou la léi. Emboty la nde juru he'ise ke nde nderekói, ndekumplíngo nde la léi. Ha upéi he'i, versículo 20, Ya que por las obras de la ley ningún ser humano será justificado delante de él, porque por medio de la ley es el conocimiento del pecado. Mba'e ñande la palabra? Por las obras de la ley, pe ekumplisehápe la ley, ndaikatumo'ãi jamás ejejustifica. Porque Ñandejára he'i nomboúi la ley ñakumpli hag̃ua, sino para conocimiento del pecado. Es la misma cosa pe radiografía ohechaka hag̃ua nde ereko hag̃ua conocimiento mba'e enfermedad-pa guereko. Pero eso no quiere decir que nde reñeha'ã rekuera, sino upearã nemondo la doctor-pe ha'e nemonguera hag̃ua. La misma cosa la ley. La ley he'i nde, nde guereko pecado. Ha nde oĩ ári peteĩ maldición, porque la paga del pecado es muerte, ha nde ndaikatuvéima mba'eve ejapo. Upévare eho Jesucristo orresolvéta nde. Jesucristo ndesalváta la nde pecado-gui, porque nde ndaikatúi. Pero Satanás mba'éicha ñanembotavy? Satanás he'i ñande, Ndéko nerekumplíri la léi, upéva eñeha'ãrã ekumpli la léi rejesalvasérõ, péicha he'i ñande. Péro ápe he'i ñande la Biblia nde'íi ñande upéva. Para conocimiento del pecado, jaikuaa hag̃ua la pecado, mba'épa la ñande pecado, ha upéva rupive ouha hína la maldición, ha ke ñande ndaikatuvéima ñande jajapo mba'evete. La jajepyta hag̃ua libre del pecado porque jatransgredíma la ley, ha una vez que jatransgredi la ley, mba'e he'i ñande? Porque la paga del pecado es muerte. Entonces upe moméntope og̃uahẽ hag̃ua ñande la arrepentimiento verdadero o arrepentimiento bíblico. Mba'e la arrepentimiento verdadero ha mba'épa la arrepentimiento bíblico? Rerreconoce la toda la nde ser, la nde naturaleza completo pecadorha ha nde ndaikatuiha esẽ, por más que eñeha'ã. Upéva la arrepentimiento la Biblia oñe'ẽ ñande. Salmos capítulo 51, versículo 5, upéva ha'e rey David orreconoce. Mba'éicha ha'e he'i? He aquí en maldad he sido formado y en pecado me concibió mi madre. Mba'e he'ise? Che anase guive, pe añeconcebi guive, pe che sy ryépe aime guive, upe guive che ja pecador-ma voi. Ha upéi mba'e he'i Ñandejárape? Sálvame, he'i chupe. Nde'ivéima nde ajerure ko ndéve perdón ha añearrepenti. Porque ha'e oikuaa porã que por más que ojerure perdón ha oñearrepenti, igual jeýnte osẽta chugui la pecado porque la inaturaleza pecaminosa. Upéva ñande la ñantende porãrõ. Entonces, mba'e ikatu ñande jajapo japyta hag̃ua libre del pecado? De parte de ñande ndaiporeíma mba'eve jajapo va'erã. Es lo mismo pe alguna persona pe ere, ndéko ehose Uruguáipe. Sí, oĩ dos forma, ikatu eho colectivo-pe, o tres forma, o avión-pe, o si no eytahápe ikatu río Paraguay eho ejepoi ha eytahápe eg̃uahẽ hag̃uáicha Uruguay peve. Lo primero oñeha'ãta ojapo porque ikatu oho colectivo-pe o si no oho avión-pe. Pero lo tercero, pe oytahápe oho hag̃uáicha Uruguay peve, Mavave ani noñeha'ãmo'ãi. Mba'ére? Porque imposible ko. La léi avei ñandéve g̃uarã imposible. La posible guie oĩma mo'ã la peteĩ he'íva, bueno, che akumplipaite la léi. Peẽpa peikuaa algún pastor o alguna, alguna persona he'íva che ja akumplipáma la léi. Che aikuaa. Úniko, Jesucristo la okumplipaite va'ekue la mandamientokuéra, ha upéi ni peteĩ ko'ag̃aite pe ndaipóri peteĩ okumplíva. Ha upéva ñande ñañeme'ẽma en cuenta que ndaikatuiha, Ha la ndaikatúi jaikomarã ñañeha'ãta la ndaikatumo'ãiha. Entonces, ndaikatúi ñakumpli la léi, péro la léi iñimportánte ñandéve g̃uarã ohechaka hag̃ua ñande la ñande pekádo ha upéi he'i hag̃ua ñande nde la rejesalva hag̃ua nodependevéima ndejehe, síno odepende de Jesucristo. La léi ñanemorrendíai. La léi he'i nde ekumplíke, ekumplíke, hasta ke reñerrendi, hasta ke rentende ke ndaikatuiha. Che chemandu'a una vez la ore casa de retiro-pe che araha la carretilla. Peteĩ carretilla de hierro, pero de repente ou peteĩ mitã ha he'i chéve orahaseha la che carretilla. Ha oreko cinco años, che voi apenas chepu'aka hese. Pero ha'e orahase che la che carretilla. Ha che achu ndaikatumo'ãi, pero ha'e nontendéi. Mba'e ocree? Ndojeroviáinte cherehe che tio, he'i, che ikatúta araha la carretilla. Ha upéi ou cheteĩ sabiduría, ajapóta la Dios ojapo va'ekue. Dios he'i la israelitakuéra, pekumplipaitéke la léi. Péro Ñandejára oikuaáma ke mavave ndaikatuiha okumpli. Péro ma'erã ome'ẽ chupe la léi? Ha'ekuéra la ndoikuaái la ndaikatuiha okumpli. Entonces che ame'ẽ la pe mitã'ípe la carretilla, eraha ha'e chupe. Che aikuaáma ke ndorahakuaamo'ãiha. Oñepyrũ ha'e oñeha'ã, hy'ái hykue. Ndolográi. Después de que tanto oñeha'ã osoite vera, mba'evete ndojapói jey, mba'evete. Entonces upéi ou che rendápe he'i chéve, Tío, he'i che, mba'éiko, nderahái tipo la carretilla, erahápy ha'e chupe. Ndaikatúi araha. Ha upévango che la rombo'ese va'ekue ndéve kuri. Chéngo aikuaáma ke nde ndaikatuiha eraha la carretilla, péro nde ndereikuaái, upéva ha'e nde la eraha hag̃ua, ikatu hag̃uáicha nde eikuaa. La misma cosa ahí Ñandejára he'i ñande pekumplíke la mandamiento. Ma'erã, Ñandejára ko oikuaáma de antemano ke mavete ndaikatuiha ñakumpli la mandamiento. Péro ñande la ndajaikuaái, entonces upéva he'i ñande, bueno, ekumplíta upéicha. Jahecha ikatúva, he'i la ikorasõme. Péro máva la okumpli va'ekue la mandamiénto? Ni peteĩ persóna. Entónse upe moméntope ñande jaheja la ñande óvra. Un día peteĩ karpintéro oĩ che atrosa peteĩ yvyra, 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 yvyra hína. Ha entónse che ndaipurukuaái la serrúcho. Añepyrũ atrosase nga'u la yvyra ndatrosáingo. Ha ou la carpintero ha'e bien experimentado ha'e, ha he'i che ikatu pio roayuda he'i che, atrosáta nde la nde yvyra he'i che. Mba'e che ha'e chupe, no, che ikatu voi atrosa ha'e chupe. Ha añepyrũ añeha'ã ha omaña che ha'e, etrosa ypa'e he'i che, ha añeha'ã oĩne, opa'ãmba che la che serrucho, amopẽma katu la hãi, naikytĩmo'ãi voi. Hasta que upéi añeme'ẽ en cuenta, che ndaikatumo'ãi ikytĩkua. Ha entonces pe añeme'ẽ vove en cuenta que ndaikatuiha, upépe añearrepenti. Aheja la che esfuerzo, aheja la che serrucho, ha upéi aha hendápe, ha he'i che, che salvamína, ikatúi nde etrosa che la che yvyra, ndéko ere que ikatuha aja. Sí, mba'e, por qué no? He'i. Péago la aje'íma che aharõ va'ekue hikuái, ne kane'õpa porã ha ikatu hag̃uáicha roayuda, he'i che. Upéi ha'e oho oñakãrama la serrucho, enseguida oikytĩmbaitéma katu. Che salva ha'e. La misma cosa, mientras que ñande ñañeha'ã hína, Ñandejára omaña ñande, ne'ĩrapa ekumpli la ley hína. Añeha'ã hína akumpli Ñandejára, añeha'ãta, ani, ani jepreocupáti. Omañánte ñande. Hasta que un día ñande ñañerrendi. Señor, ndaikatumo'ãi. Señor, chesalvamína nde porque che ndaikatúi. Upépe Ñandejára oñepyrũ omba'apo. Ápe che alee San Juan capítulo 9 versículo 1 he'i, Al pasar Jesús vio a un hombre ciego de nacimiento y le preguntaron sus discípulos diciendo, Rabí, ¿quién pecó, este o sus padres para que haya nacido ciego? He'i. Ohasa hikuái hína ohecha peteĩ persónape ha'e ciego de nacimiento, he'i. Entonces ha'ekuéra enseguida opensa, Mávapa la okomete hague la pekádo je'e la maldición ou hi'ári. Oimea ha'e voi péro oituakuéra. Ha oporandu hikuái Jesucristo. Ha Jesucristo orresponde chupe, chupekuéra. Respondió Jesús, No es que pecó este ni sus padres, sino para que las obras de Dios se manifiesten en él. Ndaha'éiko pórke itúa opeka rupi ni ha'e opeka rupi. Pórke ñandévo pekadór ndaha'éi la japeka rupi ñande, síno jagueruma voi la pekádo. Entónse mba'e he'icho Ñandejára? Ma ndaha'éiko péa ha'e okomete rupi la ivaía, síno para ke la óvra de Dios se manifieste en él. He'i. Ha upéi mba'e he'i chupekuéra versículo 4, Me es necesario hacer las obras del que me envió, entre tanto que el día dura, la noche viene cuando nadie puede trabajar. Mba'e moméntope la Jesucristo omba'apo porãve? Mba'e moméntope la Jesucristo omba'apo la ñande vida? Cuando nadie puede trabajar. Upéicharõ jahejapaitéma chupe. Pero mientras que ñande ñamba'apokuaa, entonces Jesucristo nopenái ñanderehe. Un día che ahecha peteĩ entrevista, péva pe entrevista-pe oporandu hína la salvavidakuéra umi osalva umi mar, mar ypýpe oĩva umi osalváva persona péicha ojahogátavape hína. Ha he'i chupekuéra mba'e moméntope peẽ pesalva la persónape pehechávo ojahoga ja pehóma ja pya'e porã oĩ pesalva. No, he'i, ore roha'arõ. Mba'éicha peha'arõta, he'i. Operdepaite la ifuérsa upépe ja ikatu rosalva chupe. Mientras que oreko la fuérsa ore rosalvárõ chupe, oñakaramáta oimehápe orehe ha en vez de que rosalva, roñeundíta hendivekuéra, he'i. Entonces ore pe odesmaja lento, odesmajaite vove, upe oimeha reíntema añakarama hese ha aguerúta chupe tranquilo. Entonces mba'éko ha'ekuéra mientras que oñeha'ã hína ojesalva hag̃ua, entonces la salvavidas omañánte hese. Hasta que oñerrendi, upépe la salvavidas oactúa, ¿sí o no? Jesucristo la misma cosa. Mientras que ñande ñañeha'ã jajesalva la ñande pecado. Mientras que ñande ñaimo'ã ñande la jajesalva ha ñañeha'ã hína, Jesucristo omaña, peñeha'ãvéke he'íta, peñeha'ãvéke, oaltáiti peẽme he'íta. Péro oĩ algúna persóna ñoñeme'ẽma en kuénta, Che ndaikatumo'ãi ajesalva la che pekádogui. Entónse upépe Jesucristo, Eja che, che rosalváta. Ha pórke upearãngo ou Jesucristo. Jesucristo ou ñandesalva hag̃ua la ñande pekádogui. Mba'éicha? La ñande ikatúta jajesalva la ñande pekádogui, ha'e natekotevẽi ou. Satanás ñanembotavýkuri. Satanás he'i ñande, nde rehe odepende la rejesalva hag̃ua la nde pekádo. Reñeha'ãke, rejesakrifikáke, ejapóke péa, ejapóke amóa, ikatu hag̃uáicha eg̃uahẽ alguna vez la salvación. Equivocado. En cambio Ñandejára, mientras que ñande ñañeha'ã, ha'e ñandereja hína, nombo'apói. Boda de Canaánpe la misma cosa. Mientras que ha'ekuéra osolucionase la problema, Jesucristo oguapy hína. María oho he'i chupe, ndorekói hikuái la vino. Ha mba'e he'i chupe Jesucristo? Ko'ág̃a ne'ĩti la che hora amba'apo he'i. Aún, mujer, aún no ha venido mi hora, he'i chupe. He'i chupe, mba'e hora piko la Jesucristo omba'apo? Ha'éiko oreko horario de oficina mba'e. Mba'e tiempo la Jesucristo omba'apo? Cuando nadie puede trabajar. Oñerrendíove. Peteĩ pecador oñerrendírõ delante de Dios, che ndaikatúi. Mientras que peteĩ pecador he'i che ikatu, upéicha Ñandejára mba'evete ndojapói, omañánte hese. Pero peteĩ pecador he'írõ, Señor, pe publicano-cha, sé propicio a mi pecador, che ndaikatúi jajesalva, ikatu pio nde chesalva. Upéicha pya'e Ñandejára og̃uahẽ pe persona rendápe. Porque péa he'ise la oikotevẽta, péa ohejáta Jesucristo-pe. Porque Jesucristo ohecháma que ñande ndaikatumo'ãi japaga ni jajapo mba'eve japaga hag̃ua la ñande pecado, upéva ha'e ndoipotavéima ñande jajapo mba'eve. Ha'e la ojaposéva. Mba'e he'i ave? Me es necesario hacer la obra del que me envió. Entre tanto que el día dura y la noche viene, cuando nadie puede trabajar. Péva la momento precioso ñande ja'éva. Che avei la che vida. Añeha'ã akue apyta hag̃ua libre del pecado y ajapo heta esfuerzo pero afracasapaite. Hasta que un día añeme'ẽ en cuenta che ndajesalvamo'ãi la che obra-re. Upe tiempo-pe Jesucristo otopa cherehe. Ha upe tiémpope añentera ke Jesucristo chesalva hag̃ua la che pekádoi, ha'e había sido opaga la paga del pecado eternamente. Primeramente, todo la che pekádo okargapaite en Jesucristo. Ya que che ndaikatumo'ãi opaga, oipe'a la che pekádo. El Cordero de Dios que quita el pecado del mundo. Ha okarga Jesucristo-pe ikatu hag̃uáicha ha'e opaga la che pekádore. Ha entonces mba'éicha opaga? La paga del pecado es la muerte. Upévare ha'e omano pe kurusúre. La última palabra he'i akue, mba'e he'i? Consumado es, opáma, apagapáma, mboy tiempo? Eternamente he'i la Biblia. Péva oĩna Hebreo capítulo 9 versículo 12 pe revisami pende Biblia. Mba'e he'i? No por sangre de machos cabríos ni de becerros, sino por su propia sangre entró una vez para siempre en el lugar santísimo, habiendo obtenido eterna redención. Jesucristo ha'e ojapo la obra. Ha Jesucristo oraha la huvy, opresenta la itúa rendápe, upéva hína la paga la ñande pecado. Ñande iko mba'e la jajapo hína upépe? Mba'eve. Ha upéi ha'e opaga ha oobtene ñande eterno perdón, he'i. Ha upe orresusita jey ñande avisa hag̃ua peẽ oja'e peĩméma libre, jústoma, porque che apagapáma. Upéva he'i por la obediencia de uno los muchos serán constituidos justos, he'i. Ha'e ñande justifika pe opagárõ g̃uarã la ñande pekádo, upépe ñande justifika. Ha no solamente ñande justifika, ñane santifika ha ojapo ñande iperfecto. Hebreos capítulo 10, versículo 10 pe, en esa voluntad somos santificados, mediante la ofrenda del cuerpo de Jesucristo hecha una vez para siempre. Ha upe he'i Hebreos capítulo 10, versículo 14, porque con una sola ofrenda hizo perfecto para siempre a los santificados. Con una sola ofrenda ojapo ñande he'i perfecto para siempre. He'ipág̃o ñande la Biblia. Justo, santo, perfecto para siempre ojapo ñande he'i. Upéi Hebreos capítulo 10, 17 mba'e he'i. Añade, y nunca más me acordaré de sus pecados y transgresiones. Araka'eve nachemandu'amo'ãvéi la pende pekádo ni pene rembiapo vaikuére. Mba'ére Ñandejára naimandu'amo'ãvéima? Pórke ojepagapámago. Mba'e entonces? Jesucristo ja omba'apóma ha'e. Ha'e ja ojapopáma. Jesucristo ndoipotái ñande ñamba'apo. Jesucristo nde'íi ñande pepagasérõ la pende pekádo, peẽ pemba'apóma. Jesucristo he'i ñande, Chéko japagapáma. Un solo sacrificio ajapo ha completo la nde pecado che apagáva. Entonces mba'e la ñande jajapo va'erã? Jacreea upéva upe upéva. Pero la gente ndocreéi. No, Jesucristo opaga la pecado original o pecado presente. El resto ñande jajapo va'erã. Moõiko upéva nohẽ ha'e. Ápe he'i ñande, habiendo obtenido eterna redención. Avei he'i ñande, nunca más me acordaré de sus pecados y transgresiones. Ñandejára oikuaáma ke ñande ndaikatuiha jajesalva. Mba'eve ñande ijapóva ndovalemo'ãi. Algunos he'íta, pero chéngo akonstrui pe iglesia, upéva ndovaléi. Pero chéko heta, heta persónape upéva ndovaléi he'i. Úniko la ovaléa la Jesucristo omano la ñande pekádore ñande japyta hag̃ua libre del pecado por la sangre de Jesucristo. Upéva Hebreos capítulo 10, versículo 16 he'i, Pues donde hay remisión de estos, no hay más ofrenda por el pecado. Una vez que oñerremiti, una vez que ojepaga la ñande pecado, ndaiporivéima ofrenda. Mba'éicha ndaikatu natekotevẽima japaga porque ojepagapáma he'i upéva. Ha upéi he'i, Así que hermanos, teniendo libertad para entrar en el lugar santísimo por la sangre de Jesucristo. Ko'ág̃a perekóma la libertad peikévo la lugar santísimo. Ñandejára ruguy rupive, nde'íi ñande peẽ peñeha'ã rupive. Ndoikéi ko péve la ñande obra. Anive peñeengaña que, que peẽ pejapo'ã algo la pepyta hag̃ua libre del pecado, upéva ijapu. 100% la salvación odepende Jesucristo. Ha Jesucristo ñande salva hag̃ua omanóma kuri ha opagapáma la ñande pecado, ko'ág̃a ñande libre. Conoceréis la verdad y la verdad os hará libre he'i la Biblia. Entonces mba'e ñande la jajapo va'erã? Jacree. Upéva ko ciego de nacimiento mba'e, Ñandejára ojagarra omoĩ chupe lodo la hesápe ha upéi he'i chupe, eho ejohéi la nde resa estanque de Siloé. Ha'e ohendúnte ha ocreénte ha oho ojohéi ha upéi ja ohecháma, porque ocree, sí o no? La misma cosa ñande. Jesucristo la omba'apo va'erã. Ha ñande mba'e jajapóva, japytu'u va'erã. Jesucristo omba'apórõ, es lo mismo que che areko la serrucho ha ha'e pe carpintero-pe, ejumína etrozami chéve, pero che amba'apose aĩ hendive. Ha'e he'i, ehejána che tajapo nde. Ndéko ndaikatúi kuri, che ajapo va'erã. La misma cosa Jesucristo he'i ñande, ehejána chéko la apaga la nde pecado, ndaha'éi nde la epaga va'erã. Upéva ñande upéva la jaacepta, upéva la bíblico. Heta ñande rapicha oñeha'ã hína opyta hag̃ua libre la ipecádogui. Ha Ñandejára omaña hese, bueno, oñeha'ãve katu. Alguno katu oñerrendíma, Señor ndaikatumo'ãi ha upéva rendápe pya'e Jesucristo oho. Porque upéva la oikotevẽ hína. Upéva Jesucristo Señor, che, nde ndachesalváirõ che ndaikatumo'ãi mba'eve ajapo. He'iháicha apóstol Pablo, Miserable de mí, quién me librará de este cuerpo de muerte? Sapy'aitépe ojesalva porque ontendéma que ndaikatuiha. Nde oimérõ rehendu hína ohechakuaa. Nde eimo'ã nde ikatuha ejesalva la nde obra rupive equivocado reime. Porque nde ndaikatumo'ãi. Solamente por Jesucristo. Upéva che aipota peẽ pe profundisa ã mba'e ã iñimportanteterei. Upéva ñande ñakomparti siempre en el idioma guaraní. Entonces apeve ñakompartíta ha jajotopa jeýta en otro momento.